Sarupadhar BDC Chairman Simeon Rongphar Asar Bura Karlitang Jugen Rongphar Arong Chewai Tanglo. Doyang Mugalong Inut Contractor Apan Apran ended. Karbi Film Society Mahamaya Zonal Committee Atum Pirangke Amai Kangni. Kardong pinyada pa birta long pen ilisang pi marvelous rong parpi. Nonar joik tha birta ang ton pen. Lakhain ko rahini Sarupathar constituency BDC chairman ake hai Simeon Rongphar alang li kaching honnai alang li sarbura Karlitang Jugen Rongphar amit hang adonara pen chepadi ponsi arong kethonda. Kidamtang matijong ni phai troxi ajo porphai ke thoma por malom lakhain ko rahini Sarupathar constituency BDC chairman ake hai Simeon Rongphar alang li kaching honnai asarbura Karlitang Jugen Rongphar dim timung arong asar alang li pressure stroke de rajok penangan se chilanglo bonta kimi yang thek avedet pen puthot paralyzed chiman thudel arnam ki thik piar ni nangli roxy kidamtang matijong ni phai troxi ajo porphai ke thoma por alang li kaching honnai achor asomar asu amun adonarap jirpo jirpi atumpen chi okang si alang li bangso pirthe pen heloving adim sangtet chu endam juilo alang li ki pangmute kang achor arlis rong pipi asupu akleng tribune Rongphar asupi akleng Christina Rongphar pi asupi akibi Anjana Rongphar pi asupu akibi Simeon Rongphar BDC chairman Sarupathar constituency atum henlo alang li reng tek hud alang li rada sai ke claim chebaduk wik abang phu alang li bang ki sung ki duk ke boyalong alang li lang dunding ingtungte alang li thek ana khiadat ke do ansitame ki pipa jarning se joy pi lapen kibi kithi sarphi sarphwa tumpen satame chingki che patar aning hangpik lapen chingki phun alang li labang so pirthe avelo pupen lang chi thing mate saphapani lapen limplam lang so arong aradatum ili tuma phan kana hok thetan lo pusi ningti pongrinti Balipathar pen projantirang Karbengong live Hojai Rampura rong along kedo a contractor Bijay Kumar Chauhan aphan kedamtang matijong ni phai phoarni bangke thoma bang phuatum ni jangkar biang longar lo hangdet si nep ing hupon detlo alang li phan tangka sika lak phokep an ke hang bonta piun edera jok apran armudet Kenep kanghotum bangke thoma tuma men lake Siamol Bathari Krishna Roy Montholal Khersa pusipang thekpen Hojai District SP Surab Gupta lapen additional SP Rupam Bordoloy atum kiri katar lipensi nepon longlo Karlitang Chauhan bangarpum doyang ingnama josi pipchokpu apran karmutet bangke thomatum che kubira tengpensi matijong ni phai sirkep arni ridamsi Karlitang arpum longdam lopusi birta pachinu Keruni pen Mohantiron Karbengong live Kedamtang matijong ni phai narkebar ni dokmuka tourist lo chalong Karbi Film Society Mahamaya Zonal Committee atuma hin pen pherangke amai phaponsi kebangji matijong ni phai ingkoi arni dokmuka long dance lapen mono acting kebadoponji aphan kepang dakpo Karbi Film Society tiripi amai atum kachepatir pipon ke kan lapen kacheparjan kachepate mate audition kepadopon along pachetondun si Karbi Film Society Mahamaya Zonal Committee atum chirapdun si kebangji matijong achiklo ni phai ingkoi arni por phai narkep pen dong muka rasinjak klamalong long bichidu Karbi talent hunt dance la pen mono acting audition ke padoponji aphan pura phirangke amai kipang dakpo tasi komane ki kan la pen acting aning ke hangabang phu bang phi tuma phan an sitame ki kan la pen mono acting ka chepate dun longji aphan men ka chethap alu mate application form pipon bomlo pusi thanpon Karbi Film Society Mahamaya Zonal Committee long kahomri pen form abang pipon ik bomlo Nasi komane form NG pulote aber ki pipon 9365373301 number long na humri iglote long ik popusi nilitum Karbi Film Society Mahamaya Zonal Committee amai phu Vishnu Teron kongchun bang Sanjay Krot du mahin pen thampon long bichidu Karbi talent hunt dance la pen mono acting padopon la lasinon ke bangji December mate la bang suwa chiklo taring ko rahini arni dokmoka trasinja aklamanong si audition bangke patipon lo apor lake nilitum adap baje sirket nansi pathik ponlo
from anam lagi haru ke thombe lapen de kikan ke cepati long ji arta kicingsi lagi ningkan kepen si cingpongo ningkan kepen arta abat anak bangke ikan cepati dulu lo lapen de ikan kecepati long ji lagi single dance cepati long chotji lapen de ki hayanong abang nang jumlong konji labang ke 31,000 logote trophy lapen de certificate long konji adon thu anong labang ke 21,000 konji long konji lapen de ke thomonong lage 11,000 konji long konji Dok mo kapmen Samsung 80 Karbiang Long Live JRP Village Organization mate self-help group V Open Pater Piponsi Matijong ni Phai Narkebarni Dongmukak Longkam Tiron Auditorium Hall along Karbi Traditional Food Festival Kepamanpon JRP Village Organization VO along Crazy Self-Help Group Nimarli Tumpen Chirap Chito Ponsi Arnisia Parman Karbi Traditional Food Festival Pedupon along Son Crazy Asonamung Kicho Son Sika Paro Hinipen Long Ponsi Kicho Kijona Bangpu Bangpi Atum Ninggang Sampen JRP Village Organization VO Tumaphan Kachuru Pachirpon Dong muka kahawar long tekpon long lelang alang tum don kibi ponceng lo nasi lebangso kibi ponceng medalang itum penangan Comisen hormu peklang pon lo lapen anso se alang itu makro klem pon bom lo putih alang itu self help group tami anso sing tang pon bom po lapen ili tum tami kadu kawe tum antami labang so ke cerak pecitu dun jalan itu fang kerap dun ji fasin ili tum ta participate dun lo lapen curat culong lo lapen ning sam News Report Karbiang Long Live Karbiang Long Labor Union atumpen dongkamukam rongsupi adung headlang hanalong kedo methanga sa hemalong kedam tang ni phai narkebarni ningkan sega pharman kepa jutsi executive amai mesen pen kepa manpon sai ge glem gidam la pen kachong dada rada tuma pharman kachera komji aphan Labor Union atumpen langhan KALUSI hemalong kedo an committee amai phu chunbang atumpen jingki chingwai amai padupon KALU pen bangso amai ke paman pon along KALU amai kumana from sa pen kachari pon amai along pen sai kache claim pen kachong dada rada tum ana pharman kache pa jok thekji aphan penangan alam chethan pon si RD do jot pen sai amu kedeng ponjia son ansitame che pathik pon me ke do along pen labor mate kachong dada rada tum aphan kache nek la pen kiduk kisung do an pen kache pa jok ji aphan ta bidi sore che pa choi pon se roisi labor aphan kachenega tuma phan anke so dak pen kangsai ponstame padupon po thangbak ma kachong dara bang pupen kelang robason stame dola sila ka dokave kisung do anang bong pen pustame nil dum kacherai kom thek pa meji phan tame maya long che than chimum padupon non ke bangji nikan suri ni rain kora po bangke lalo ni tum check and balance bangke February thang check lo pen lo polo de ni tum step bangke dengpo ate ni tum ke dam tang ahur bangke nikan li para lo lasi nilitum lasu nilitum kaching hon pense kadu kawe bang phu bang thi tum han se me ke than pachini pon bom bang ke deng pon bom lo lasi nan bang ke nilitum labor problem labor atum phan penan abang phu bang thi tum kachene lapan kahul lason dopek lo lasi laso bang nitum labor union atum ke nan ke bangji efrang bang ke west Karbiang Long pen ke nitum Mahajong sa Tamil District Committee of President Secretary tumanta ingkad lo lasi laso mesen pen nitum ke claim ponji pansi deng pon po dongkamukam pen wikibe Karbiang Long Live tani pinya daba berta bang kila ponsi kang tonik lo dumit hak me kardom